Naisigwi tongano. Tini simi ta pa, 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 pa. Ang saisi chwng like rwna gana tongo de. Saichung saichung like rwgwi na nwng like rwya ni bagwi ang saisi chwng rwna sinai. First like kulo, hello dara, bai tong mai de chakha. Ma phaya balok suka. Kaham rok da tong, bahai tong bai. Bwrwi kaham phaikha, kaham phaikha, phaikha dahi. Hello, Morjit, mai de chaha. Tamo rok songha. Hey, hey yo, hey yo. Tam pai dukha tini, nwng ripis da paikha? Ang ko naimani online o sinai sinai hin tong ta. Kaisa no le nukha online o. Abo da nama sano ang nono rohorano WhatsApp te. Sinima sinima hai ma tongkha, sikla bwkha ani kwlwikha. Sinima sinima hai ma tongkha, sikla bwkha ani kwlwikha. Kaham bai hamya bai kulo mai de chakha dara. Nwng phaikha ta, phaila holasa. Hi, hello, Sanja. Ei, Sanja phaikha hinkhe hai bohok sawi ma mwnwi nai te. Paya hansong kwtang hai thasa harpek nangwi phaikha ta nwng. Harpek nangya de nwng tini sala. Ang le khat saka o aram. Aro mairok de thangbaikha, sikiri gana aro tabuk ang. Hello bai, hello mwnai, ba mwnai, Mister Kumar biyang kwmakha nwng aswk mairok de chakha. Ang habliya aro ta habliya sa watwi ni hinwi o. Hinkhe nwng thangpina da nai paina. Thana da, thanai da. Chakha, de tamo chakha dara. Hi dol, hello dol, mai de chakha. Mwnwi mang tongo online naijak, naipaijak ang wansa nwng online da naisina hinkhe. Online da nanai. Nwngno puila, nwngno paithak. Nwngno puila, nwngno paithak. Mai de chakha saka de ako. Gari kwmang se, ha se kaisa phano nai, nwng tini ha pura se wngjak ang sai mano. Dere ni twi rok nangwi motok tong khna yakung rok. Rosa sikla jora. Nini aro samani bo tei pailangliya. Tamo rok hai tongsa motomni bwsa chwng. Motomni bwsa, twma motomni bwsa bo. Nwng se tang khai tongsa khe di. Bui se reserve talango ano ba hinso. Nwng auto gari bai se thang de, tangjana kok nwng aro Nagarjalo auto gari bai se kasajak nukla hana no. Hi hi hi, sikla bwkha kobon samani. Banta mosdeng tei muya ondro o thana bahai ako nwng nini mwnaino pogwi ba aswk phayagwi tongo sa aswk dini. Lab rwjak naiya kho. Nwng thaliya diba, nwng bai thana hwnwi pailiya ta. Nwng se ani tini khibi thang kwbang nono pas paikhina hwnwi se bwkha bwswk kosto wng tongo saida mon. Ko meter o 200 jar rok chiti hai kana jar meter rok hwn tong nana. Ani bai, bai ani recharge kwrwi miya si recharge khaio. O mwnai kaham tong, mairok chakha, kulo tai mayo so. Dara tai mansa saya. Kwchang tongkha. Kwbak tipo kwchang khe ni kumuino. Ni kum kwrwi khe da tini. Thang pai khe nogo. Tini aswk ani khorang torwi mani. Khorang chikon si tini. Masan pen comment phaiya tamo. Tamo norok bo ano phunukjagwi da thangwi khe. Ako ani live bo phaimani ko thaichuk rok dragon fruit rok chalai gra de do. Dragon fruit rok jon thaisa thaisa thaichuk rok apple rok jon thaisa thaisa nalai di do. Ani live bo phaimani time rok te manliya ang agini hai. Dara nwng tabuk tamo khaiba? Agini haino da khai tongkho. Dadu bahai kaham da tong hinwi se. Bo dadu. Sab dadu tong bara. Mai da chakha sikli naithok. Ei Sanja, bahai da, ang mai chakha, nwng chakha Sanja. Akon kulo thambui bithi, thambui bithi mane? Thambui bithi mane? Thambui bithi ka matlab kya hai? Hello, hello, कौन कौन नया है, सब्सक्राइब कर दो, लाइक कर दो, प्लीज कमेंट करो। नया है तो सब्सक्राइब करो, लाइक करो, कमेंट करो, प्लीज। Tabuk khe furniture khaio, dhan saka furniture khaio. Agoi. Kaham no nwng nai, kaham no nai. Nwng khe o anda nai hin tongkha. Anda nai hin tongkhu. Kaham no mamu so. Ta thambui bithi mane twinai ang. Muni bo maliya tini. Bai. Norokni yang watwi da phaio, bwskang je watwi hai miya sapung tini sapung. Aswk khe watwi wakha tai tamo saisinai hai bai Lisa, hello mwnai, boyar ang nono subscribe khai rwkha do mwnai. Ang hai phano comment khai rwjak liya, tobo ang nono subscribe khai rwkha tini do. Nwng nini video rok dadi ta mwnai, buini video rok se da bwlasa nwng ba. Nwng nini video dadi mwnai. Sabjani accident wngbaikha se kung kang kung kang wnglaikha. Borjina se. Bai norok hai bai ha, ang bai ni sa ancho nwng mai de chakha mwnai boyar. Hello, कौन कौन है नया है तो सब्सक्राइब करो, प्लीज सब्सक्राइब कर दो, नया है तो लाइक करो। Sab like khe kole khe rwna ihi bai Lisa ancho. Lisa Petum ni khorang khwnai ulta jam sirwi man na siu tamni sa so. Tamni aswk ulta jam rok ni ma tongkha sa. Sanja, hello Sanja. Ihi bai Lisa ancho. Ni video rok rwdo mwnai. Hello, hello, कौन कौन है सब्सक्राइब करो प्लीज, नया है तो कमेंट करो, लाइक करो। Beng kwmai thangma kisa moi kotor so. Gan rwchapdi. Gan rwchapna hin sabla nwngbo. Khirok mairum kha eba gan rwchapna hin sabla tini. Nwng bai malaima bisi degya kho, nwng bai kok sama jora kisa kho, bahai khe sanai nono, nwng tamo kwlai ani. Hi ani video kwrwi bai Lisa, nini nwng khai rwdi ta nijini video khaiye dadu, so bwkha uru muru wngo, jotoni bwkha uru muru wngsa nini. Bwkha bisingo thwi da kuthumwi tongkha nini, bwkha bisingo thwi kuthum hwnwi. Hello, कौन कौन है नया है तो सब्सक्राइब कर दो प्लीज। कौन कौन है सब्सक्राइब करो। Tamo kasa, क्यों? क्या हुआ रे? Hello, mwnai kaham de tong? E dara kaham no tongo, nwng bahai tong dara? Mairok da chakha? Oh, bai Lisa ancho e. Watwi wamani pa, watwi jemon khai wakha. Tabuk se kisa thak dorop thaisingo watwi wai tong kwbangma. Ekdom de kwbang, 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 kwbang. Sanja bo mai chaya khopa, bayar bo mai chaya khopa. Tamni aswk mai chaya sa norok. Sali sabo sabo mala karnai sare. Kumui nwng simi se tong sio tabuk. Kumui no romga diba. Kumui ni banta se tabuk. Kumui ni number kwlai tongkha. Nono se ma rwsinai nwng khe tamo khai tong sa bai Lisa. Ang de ang haino rogwi tong tamnai. Like khlai rikha mwnai, naidi to, je, dara hambai. Waijak dara. Nini bahai wngkha channel o? Nwng bai kok sama bisi degya kho. Nwng bai agoi tangkamo, nwng bai nunglaima tangkamo, pogwi sakali. Bahai khe sanai nono, nwng tamo hoknai ani. Bwkha bo nono rwmani simi, sakmango bwkha se kwrwi. Bwkhani nini thaiono bathakha, siliya buphrubo nono hamjakha. Ani kwrwi kha kolsa phoro o kumui biyang thangkha nini khe. Wamayo tokha da mankha lang tole. Chakha mwnai tambai chakha dara. Tamo songkha hello hello kon kon naya he subscribe kar comment khaile do subscribe khairi di nini. Ang saman gas khanai ra boro. Hello hello kon kon he subscribe karo naya he to please like like by Lisa. Thank you hambai mwnai. Nala like khainai soi jona siko. Soi jona yang khai views bai mus musang ya. Sini ang le amsa kom da. Yo yo Honey Singer, yo yo Honey Singh, yo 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 yo. Tamo rok chaliya da. Sikla bwkha rok chaliya da tamo tongkha. Subscribe khairi di, sab kwtal tong, please subscribe, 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 subscribe nangkha mo. Khorang se toli hwnkhe ba tini. Mai chakha da, wailisa, mai chakha mwnai. Mwnai ni kami borok hwnkha mo. Rwchaya, tamni rwchaya sa. Thangwi rwchaya sa. Sabo jani bazar khai chai paikha. Ish, kumui no marble ma danai tei hwnkhe tabuk. Marble da dajaknai, pathor da dajaknai, it gura da dajaknai sade. Bobo dajaknai sade ang kheno twi hai tongo. Kheno dai phen. Ani para da bali ini para mwnai. Nwng bai kok sama bisi nwng ako. Nini para biyang sakani mwnai boyar pogwi tongkha ang khwai dain sakamo. Kumui no marble da dama jano se to. Kya hua? Mwnai, mwnai sakla kya hua? Ani para khwai ampra bailisa o sali ang tabuk live khainai do jo. Ba nun ba thaisi gosi di boro se live nugui paiman koi bo live khaisa kumui. E kumui watch time rok bwswng kha sala nini. Kumui number bo kwrwi ano kumui ni number la kisa do. Facebook tei number do ano nini. Kumui nini number de Facebook tei. Ani bagwi kaisa rwchapla peto umjak tam gana nai sari. Tam gana nai sari. Sanja hwnkhe sanja hwnkhe tam gan tong. Sanja. Sanja jora nini khe baili sanja ani mandai o se to. Na main ho asik na main diwana. Muitu ma jala kha bini abo. Na main ho asik na main diwana. Ang horo thupur khwnai thunai abo tini. Bwswk bai khwna tongna kisa naimani watwi bising bising hwnmani. O watwi bising bising hwnmani da watwi bising bising tamo batai. Line siro hodi to tai duita se dui line se. Mwnai ang ni khai views rok se kom wngwi tongkha daily video khlai manliya bagwi mwnai. Ang tei kom bwlasa dara. Nini bo mota moti views se kwbang phai bwla. Ani bo kom se. Hapheno khaijago ta, tei tang khainai. Ang no bwrwi nai di bai Lisa, nono bwrwi nai no. Oh my darling, I love you. Oh my darling, rwgari rosami hinkhe. Oh my darling, I love you. Nwng bai malai mani. Nwng bai malaima swrapsa hai sikong. Sajakya korokno sase sajakya kho, bahai khe sari wng thangla. Nwng bai bahai kangnani nanglang. Ani number nadi, nini number rohordi do, rohorkha number. Oro nukjakya kumui. Oro show khaiya ble, nukya le. Live o hwnkhe nukya kumui number. Facebook twi rohor ta. Baini Facebook twi rohordi. Nwng bai malaima swrapsa hai se kho, sajakya kokrokno sase sajakya kho, bahai khe sari wng thangla, nwng bai bahai salnani nangla. Oilisa ang phaikhe tamo sana hin sadi ano ta hamjago hin ta sadi hin sao. Ihi dara he boroni hamjago rok hin sana. Ko nwng blue rina ringya hin samani no hono. Ads moderator hinwi tong ble. Ads moderator rita nwng miya ang nini live nai tongma se tamse ano comment khaimaya rok swnamwi rok bai comment kumun khaimaliya. Oh my darling, I love you. Oh my darling, I love you. I love you hwnwi nwng le ano samani. Abagwi ang le nono rwkthar phaimani. Tabuk se comment khlai man sio tamni sa aswk. Watwi bising bising nwng bai mala, nwng bai malai. Age kumui delete khai sidi phabat. Jaldi delete karo. Delete kar do, jaldi. Ang tabuk romantic, romantic gan rok gan da ka. Nwng hai khe hai mokol naithok bai na naisik rohordi. Taisingo comment khlai manya wngwi phirok thango ang jao. Obo khaidi ta. Back wngwi ma thango ang haino scroll down rok kha khaise. Net slow wngkha ma khaio ang tamo sana hinjo. Bai Sampli. Bai Sampli ang tini mai chai ne comment khainai hinwi ne comment type khainai hinwi masa ang thangkha do hinwi waisa off khai rw ang tei kunu khaina kwrwi khe aphuru. Laden phaikha lisa hin Laden phaikhe. Hello Laden, Laden bihik se mwnai nini Google AdSense phaikha kisa sagadi phaikha ble dara ang video rwkha ble nwng nailiya na ta bai sa amcho. I am Laden, Laden bihik. Nini para boro bancho. Nini para boro sa Mandai Sogoria o. Nini para boro se wngkha mo friend Mandai Sogoria. Bai Sampli Laden so tini time short so. Ang comment khaina naima se mai chai hai kha ta aphuru ang amo se off wng thangkha hwnkhe ba. Oh my darling, I love you. Oh my darling, I love you. Oh my darling, I love you. I love you. Thansa mwnai mai di chakha je tamni sa Laden so. Laden tini hakoro hamna naipo. Patal bisingo hamna tini tamo khaijak da hinjo. Nwng khaijak da, kaijak da hinjo. Ihi kaijak kho. Kaijak kho entry o, entry o nwng ani video rok nai nai do kaijak kho. Chakha bai hinjo. Tok blouse bai mai chakha po. Tok blouse. Laden is busy. Laden ba busy nung nai ta. Laden. Laden ni bihik bwsa rok beng thangbai kha no. Norok ni bisingo no ang bo kisa LB khainai, khlainai do, tabuk da, tabuk da hwnbai ma hi, bai chwngno single da hwnsa sabo single ang da. Ang da swngkhe. Hakhe sam like khe, like khe rita do please. Tam like khainai kwrwi hwno, like bo khainai kwrwi, subscribe bo khainai kwrwi. Oi hakhe ano sini kha da, se sini kha pho. Laden khina muchungjak khna. Ang khe 150 bai chakha, bai chakha, 150 bai chala ho, ulo hwnsa o phuru nono swngo hwnsa ano da. Tini bo thudi hwno ano hwnjak. Nwng aro da tini bo hai hai thakjak kwa. Tini hai hai nwng kesepjagwi ma thujak nai. Ang like rikha do, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, tamai bai jaka bai chuno. Borok kwrwi hinkhe sele o ekdom. Live khaiya hinwi tongma chang tini. Jobordosti live ma khaio. Oi sanja nwng le horni khiya kona khidik horo khi kuphur wana khupui se mwnamnai. Khi kuphur nwng le tam sai tong. Haini se hello, hello wngkha no mai de chakha. Ani khorang tini bahai wng tong sala. Tei khwna tongwi tong. Nwng live on khai phuru phaimani hinwi sao. O. Tini thudi hino taisa hai da. Sadi ta hwnkhe ba. Ang khe simjago thwi manglak hwnwi. Hwnkhe nono tini jaga teisa kotor rimani. मेरे को थोड़ा सब्सक्राइब कर दीजिए, Tapu Vlogger channel, okay? Comment कर देना। Ei, nwng ba JP Debbarma se le, Debbarma se hwnkhe nwng ani comment, ano comment khai rwkhe tei ani video rogo kaisa swk jaga nwng mano subscribe khai rwdi do. Tamo kaham de, kaham no motamoti kano nwng mai de chakha. Kolom mani thwinai kha ang like dan jo tamni kolom. Watwi rok no kolom ta. WhatsApp number ridi Lisa, ta khainsa nwng WhatsApp number nawi. Sampli friend, tamo nini pic, tamo paltok khasa anso, mo tei kaisa si bini, bini tei kaisa channel, channel ya sorry ID. Oh my darling, I love you. Oh my darling, I love you. Laden ang Lisa ni live naina bagwi swkang no khijak, khijak bo bai no khupui motom si bini tabuk like 12, thank you. Domles mai de chakha mwnai ang ni MB kwrwi kha dok. Hor kaham mwnai, okay dara hor kaham nono bo. Ani ID kwtal se omo hakim friend jo. O thwikha thwikha. Ma mobile se girogwi kwlai thangkha tang kha sakani. Okay, anso e nwng biyang ni kha sakani JP. Kolom mo moi kubui no tamo watwi jono kolom se ale kwchangwi se tongo. Do blow rwkha di mwnai Lisa, rwkha di mwnai Lisa. Ma tamo blow nangkha sa tini aswk yar, jo, jo yar. Mwnai pelang, jo, o yar, nwng tini nini mare niro to da thangkha, jo. Oh my darling, ang nono hamjago. Oh my darling, I love you. Mairok de chakha bai, mai chakha Kumar sano. Hello, nwng mai da chakha sakani mwnai. Thali yar, yar, rosa, rosa jagwi bo tini, he, thi, thi, thi. Lisa saka da rinai tola, moderator thik sa rin jak. O, add as moderator hinwi tongwi de. Add as moderator sinmani pore khe duita option phaio, duita option khe saka. Go, bai, bai, bono rwi phunukgwi nana. Ang ta ri wana nai tong di. Khali kuborni nono. Ai bai, bai ko phaikhe de, bai mahi comment khaikhe de. Bai suno comment karo jaldi. Jaldi comment karo bai suno. Bai suno. Hello bai, hello bi, hello, bahai dong, mai da chakha manai tini le, mui da songkha. E bai chuno blue nana khe comment khai de, nai di sanja mana, sanja nwng tini horo khina muchung nai. Nai di watwi sek sek ma khinai nwng jong. Mama, o bai chuno bese kwmai thangkha. Pas phailiya. Da ko da David ni rok phano phunuk, bai Sampli ni rok phano phunukgani ko add as moderator ni kwrwi da nukha da. Oro sinka hwnkhe no ko. Puila ni oro rwdi da managing moderator o. Hwnkhe no wngkha ta. Bujikha de. Puila ni option o rwdi. Ai nokno ang kaisa jinis phunukgani ko. Chalai di, chalai di, chalai di. Chalai di, chalai di, khana khao. Insta da tong, so Insta kwrwi. Facebook go yar nwng bai tini DJ gan mwsana hinma le, so chaya kho mwnai, so tam chaya kho sa, tak no chabai dorop tamo manjakha mwnai. Bai, bakery, so bakery. Tamo muisa bai, so, anda swngkha mwnai Kumar sono ang kai muya bai tok bahan. Ha ha, मैंने कमेंट कर दिया, देखो आप video, lunch video में। Okay. Ba, Tarzan, hello da David. Da David, nwng biyang kwmai tongwi so. Ani bagwi kebo single da kubui no, onjo sra tong swngwi naikhe de, Laden khina muchung khe khuri yachagwi khirinai, wama nwng khe bahai khe khinai sa, ang Chayakho bai, tamo mui songkha mwnai tini le. Miya Nobita phaikhe le nwng thangmani pore, nwng game thwngwi tongo hinwi bo momo chai khipo hinwi sao. Yar nwng tini DJ gan mwsaliya diba? O ani darling, ang nono hamjakgo. Oh my darling, I love you. Mwsaliya yar, aro thangkhe teibo rosa khamo. Tamo samo? Tamo samo omo de, tamo chajaknai bwthai. Sanja khidi kaham khe ulo bohok deranai si hinwi sao. Khidi bo nahaya. Ang duty o se phai phano customer kwrwi hinwi sao. O duty o da mwnai. Nini Nobita mami songwi tongkha na khe मैंने comment कर दिया, देखो आप lunch video में। Yar thang di tabuk phano sao go go dan sako. Ihi yar ro chanai si olo belai hinwi sao. Thaiching khe phaiya doi. Bai bakery ho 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 ba thok khwna moi. Hordi bai, mui hordi bai, ano kisa mwnai jam yachak de to. Thank you so much, Kano. Thank you, nwng ano super chat horma bagwi. Thank you so much for your 40 rupees super chat. Thank you so much, thank you. Laden ang khina khe nwng logi ridi to, ang khi rwo jao. Kwmai ham le rwdi bro jao. Mwnai Robi, tini bo momo tinai, momo tubunai chari. Bachano. Bachano no kisa na naigana. Are bapre. Rignai ni se waisa no bos gansa bulasa. Blabos. Bapre. Are bapre. Congratulations. Advance congratulations. Bachano. 1K ni bagwi. Chalaidi, chalaidi. Thaichuk rok chalaidi, rok chalaidi kohe. Chalaidi, chalaidi. Hello, hello, hello. Hello, Dadi Pon, mai je chakha, bai sample ba, waisa no hamjak suka bwsa bo di bo rogoi khinani hin sai to, onso, eko khilaina paya, khina muchung khai. Kephekjwk se bwlasa, kephekjwk se bwlasa, bwla, kephekjwk, chwla kephek. Hambai, hambai, ang aisaya tini muri se chao. Ta maisa asa dara, nini muskini, muski hinwi phunukmani waisa phuru muskini bon hinwi nai. Muski awang hinwi phunukmani. Ma mwnwi suka ang ani muski awang no nugwi. Nini abo hai muski awang se chai manani waisa se sabo hinjak. Iko abo sanja khina muchung phu horo. Tisa tamo bai mai chakha anja. Tok bahan bai muya bai sample. Oh my darling, I love you. Mahini bai ang nono 1K sub khai rinai. Mahini bai ang nono 1K sub khai rinai sa. Bai Mahi nono bachano nono 1K subscribe khai rina po ko mwnai Robi. Tam yakung rogwi hokke abo Krishna ni yakung da. Miya tok bahan 2K, 2K khoroknwi se haha tini se chabai 2 KG wa mayo. Jono 1 KG. Miya 500 gram tini 500 gram chalai khe da nora. Jono 500 gram miya bo miya 1 KG tini 1 KG khe sansa khina thangkha anjao. Khina thangkha no sansa kubui no ang khe phungo se bathroom bo siklai marung suka o mayo tamo khe. Buarok da kaklangkha hwno mwnai Kumar sano. Laden ani bubuk chingsa wng tongkha is khoborwi tonglaha. 2 KG haha. Chabai lailiya na nwng thok khinai kha ble. Dari pon thok khinai khe taisike kiro twi thok phainai kha. Hello bai Lisa, hello mwnai. Omo tamo bwthai kubui no. Kaham da tong mwnai, i kaham no tongo dara mini nwng le mai da chakha mwnai mai chakha dara. Tomato i, I am tomato. Sanja ang saya da sa Laden kok ta sadi ang khi kok ya wng tongkha. Khi kok ya pho horo khina khinai na horo khinai watwi jora. Tini sairik se chabai. Tamo chamung chalaikha chaba se. Tangwi 2 kg paikha sa. Khoroknwi se hwnkhe ba. Aswk kwbangma paio hai da. Mwkhang kisa phunukdi. Phunuknai dara. Yakung kok, ha? Yakung kok thangkha. Balting si phati thangkha. Yakung kok thangkha masina. Wa moyo tamo phele phele da. Tamni aswk kwlai tongkha sa. Chakha mwnai ang tam bai chakha dara. Mogodam sogwi rohordi ano akon khidi hinwi sao. Khi koi ya khi mogodam bai burudi mogodam busunda bai ha ha lare ang. Ai sanjana tai latha kaisa ri hogadi bai sa bwle latha bai khere gato. Like dan thank you dara tamo sogwi mai chakha. Kitna pagal dil hai sa Debbarma nini para hwnjak. Mandai nini le biyang gasa hwnde ang bo video khaio bai Lisa dara tapa bai topo bai tapa bai video khaio bai Lisa bo dara tapa. Current kwrwi chini yang yang mwnai o current kwrwi watui ni bagwi na dara watui de wakho ma injection rok oi silai no nukhe ma mwnwi o ang silai thungta jamo silai thungta. Mobile nai thangma se hinjak. O mobile ni bagwi ching sio na. Khe nwng balti nukliya na, balti kaphik rijak na ta hai rong khana. Loti bai chao mwnai, o loti thokjak wang le dara. Loti thokjak wang. I koi ki oro muk khaijaknai ri hokha. Sanjana tamo mui bai mai chakha mwnai aijo. Tok bahan bai muiya. Nwng le bai chuno. Bai chuno. Borok kwrwi salo soijana si. Nwng borok sa bai Lisa nogo. Nogo nogo tei borok nai o so. Nwng tara thokjak dara sagani loti ta thokjak ang le thokjago. Bai chuno tamo songna hano. Bai chuno. Bura rokni sunglass. Nini para boro Mandai o, nini para boro San Debbarma. San, san, san. Khupui rok kawaisa na. Sailab kwrwi kha mo, tamo moktwi si kok thang si wngya. Kwlai se hengwi tongo. Ang bo khel khe ma tong sini tale ang phano kwlaina chance tongo. Ang bo mobile twlango se kisa. Solo like done sis. Thank you bai. Tamo songkha Lisa nini life bai ani life. Jotoni mar hinjao. Borok kom ni bagwi de. Ani bo haino borok kom bai. Ruti 1K sub mwnai hinjao. Waisa mokol chok chok khe views bangmani, views sailab kwrwi. Good night bai Lisa, good night. Bazar gana o da i, bazar gana o ni le biyang sagadi San Debbarma. Bwslai ri hokha loksi loksi khlai. Hello, hello, kon kon naya hai subscribe karo, please subscribe karo, like karo, comment karo. Rodi mwnai Robi 1K sub mwnai Robi beng thangkha. Mwnai Robi duty o pho, ani battery kwrwi mwnai, ulo teisa malai phinai. Okay dara, good night. Mai da chakha, sis mai chakha bai nwng tamo mui songkha sagadi. Khub khubuio. Bwslai bo gari o khwchwi bo rohoro, mokol bo naio, watwi bo wao, tobo lasijago. Ta twlang di mobile rok, ang hai khe kwlainai si hinjao. Daily se twlangjago mwnai ang khai. Tei mwnai mai da chakha, titi mwnai mai da chakha, so. Toktwi mwnai, mane, mai da chakha po. Toktwi wala khana kha liya he. Tok bukur diya khana kha liya he. Mai chak tongo sis tamo mui song bai. Pelang tamo. Pelang biyango thangkha, pelang thangkha biyang jani pelang. Ang mai chana jora nang mang phaina hinjak. Mai chadi Johnson, Johnson powder mai chadi. Hai corona virus ni bo, oh my darling, rochaya hinjak. Oh my darling, I love you. Oh my darling, I love you. Lina Debbarma no da sini bazar gana o bini nok hinjak Sogori o jani nok. Sogori o. Chakha bai keke nwngle bai kata kuti nwngle hinjak. Bai sampli kya hua tam jol jaka bai sampli nwng da mui bai mai chakha kamo. Saya kobla sa. E borok bangmani bai sampli sailab kwrwi. Hai da. Blue na sidi mwnai tamni blue na naisa beng than nai kha ba. Kharna nai kha tana. O, tamo mui bai chakha mwnai toktwi. Wak bahan mosneng sora ai soya ben bwtwi, sora ben bwtwi thok sukha nani mui. Wak bahan to naiya ang. Sora nanai ta. O mai bai sam tamo jolijak. O mai bai sam tamo jolijak. Lade no kirio ang Radha Charan Debbarma no tamo kwlai Radha Charan Debbarma saba bai sampli mai de chakha ang nini bangra o ang tattoo swimani ang muitu da muitu da tongkho. O mai bai koto bai keke ang a bai chao bok sakhani gudok se a hinjao a gudok. Tamo bai chakha bai sample. Tini kok serek serek jat. Kuna kuni serek sarak khunju thepai salaio. Dada yo, tini malai khana malai siwano. Sabano virus sanja sanja o hanjo. Tabuk tei ma phamung rok samung nangliya, samung nangliya, tabuk tei raibai kokthai kok kwrwng bo samung nangliya, mobile se raibai wng sio, mobile se raibai wng sio, ani channel subscribe khaiwi rwdi hinwi sana naithok di hinwi nwng lipstick tangjaknai khe taisa khe. Ei bai mahi subscribe khaila Johnson no, Johnson powder no. Back khaidi nwngbo, nwng back khaiya khe riprik jakha hai si. Tamo mui bai jao bai sampli ani channel subscribe khlai rwla hinjao. Oh my darling, tamoni bohok sa jao. Ba nono samala sa phungni simi aswk bohok sai tongo hinwi abo diporni simi da sakamo. Haini live khaiya tongble ang. Nwng se haino 30 minute, 30 minute hinsa koi minute kai tongo naidi ang tak 30 minute ni phaimani 38 minute kai tongkha, amo kok tere tere ni gede ani. Sis ani live phare phainai. Bai karna phaio. Sabo jani hinkha muitu manliya hinsa pork o ansa. Mwnwijak sanja ansa sanja maida chakha ansa. Tam tam rwkhe. Tamo tamo sinbaikha. Mahi tamo bai chakha. Bai chuno tamo bai mai chakha bo. Ma noita 37 se ko tini khe mili mili hai ma tongo. Mili mili hai ma tongo. Time. Laden chakha nang khe hinjao. Amai darling rosa liya. Rosa man da hamkani. Bai sampli no simi si sadi tei jotono subscribe khaijak. Bai sampli, o bai sampli no nwng swkang khaidi ta, sampli ni vlogs hinwi naidi. Search khaikha hinkhe no phaio, search khai naidi. Chakha hinjao, a gudok bai, a gudok bai kisa sa, a simi da gudok. Ang bo hinjao. Johnson ani channel ni mung Sampli ni vlog, Sampli ni vlog hinwi search khaidi. Hwnkhe no manana nwng swkang subscribe khai comment khaidi, bag rwnai ta bai Sampli bo. Lisa Peto hinjao. Johnson powder. Twi nungwi tongo ang kok semai kono rok bai. Thansa mwnai. Oh my darling, aram, aram se nangliya. Oh my darling, I love you. Tamni aram nangliya, sa aram nangma hamkha. I hamjak you, Lisa, I hamjak you. Laden tongkhe ang kebono kiriya. Laden bai khe bwthajak kha saimankha nale. Johnson ani, Johnson mwnai ani channel no visit khaidi. Johnson khaidi phapha bai Sampli live tongo khwna phungo phaidi. Bai Corona. Hello Akran Latia. Tamo khorang chikon nini, je tini khorang chikon. Ei Akran Latia, nwng bai kok kaisa tongo, khwnagani ani kok Akran Latia. Nwng miya tangwi phaiya sa, miya nini mungwi khoroksa borok phaio Akran Latia hinwi do. Hingkhe bini photo hingkhe a simi kaisa rwjak ta, hingkhe ang saimankha nwng ya hinwi. Nini bumung nawi se kok sitra sitra sai tong phaio Akran Latia miya. Laden, ang Laden, ang khe mono kiri. Haiphano ang saimano ta nwng ya hinwi abo. Ani bwsani bumali sansokma. Nini bwsani bini nana se ang. Ani live o phaidi please thansa thansa. Oh my bai corona maija sakha. Haha mar wngkha tamo ano saya ba kadul mankha mo nwng miya phano phaiya hwnkhe ba. Abo se Akran banam bo chaya khe phaitoro spelling se chaya bini Akran. Tamo hwn sakha mo. Anran da tamo se hwnwi phaio. Anran Latia hinwi. Ang saimankha kok sitra sakha hinkhe no mon ta hinwi. Asa blue san tong pechiro do hwnkhe ang bo rwliya tei chalak hinwi. Ang se walai thangkha kok sitra sitra sawi se. Johnson, oh my bai corona phaiano jo. Bai corona koitani live chai tongo, chawi tongo jo. Kadulnai ang biyangni akon Akran jo. Tini phaikhe phir rohornani morono. Sido biyang jini bini bumung hwnkhe Sakib Koloi da hwnkhe Sakib Koloi. Nini bumung nawi phaikhe ta. Ang kheno LB khaiya ta khaijak bai sample. Tongani ang sample no subscribe khai rwgana khaidi tamo bai cha anjao. Sakla dosta anjao. Bai chuno mwnwi sukha, I am Akran, ang kok hamya saya ha jao. Nwng to kok hamya saya, abono ang saimankha ta mora bakpar swngna hinwi. It is Akran, okay, jao. Akran maida saka sakdi, na muisong Akran. Akran Latia, onek bumung khwna tongkha nini abo. Ha ha ha, bai chuno thansa. Johnson manai ani channel Samplini vlog. Samplini vlog ni naidi nugana. Laden khwna phaidi ang phainai jo. Wak bahan te sora pen purui thansa mwnai jo. Tamo laikhe, tamo laikhe bai chuno. Khwna kaisa jaga thangnai ni thangmani jaga phunuk di ta. Sampli channel ni DP phunuk lali sanjo. Sampli ni vlog ni rijak mobile bai kok sajak naidi, mobile khunju o thepajak. White color ni ri chumjak na. Wow, wow, bai corona anjo. Bai chuno, bai chuno beng thana naigena. Ang muri bai toktwi omelette chao, ha ha anjo. Mamlet. Mamlet se. Pa bai corona waisa lap lap ri po. Ama corona tamo songkha sa sanja manai ang khwna phaina phaimani glak. Ma phainai. Semiya, oh my darling, I love you. Oh my darling, I love you. Phunuk di Lisa ani profile so. Thang paikha buko Johnson to tongo saka de. Sampli mera behena tamo mui songkha sa jo. Ang tabuk se tini se romwi mano Akran Latia nwng sabo. Ang aswk tini sai se maya nwng sabo. Tini se saimano nwng sabo. Tabuk se saimano. Saliya hai phano. Wak bahan mo se de sora berem bwtwi, berem tok, berem bwtwi sakala hinjak. Ang tak se saimano Latia nwng sabo. Ang aswk tini sai se maya hai kok sai tongo. Tabuk khai nono bulu phan di mankha ang. Latia no. Bumung khwna tokha Akran Latia hinwi, o ama corona kaham kok, ang khe ma chaya ama jo. Akran bai ani mui tini pork, ei bai Sampli ni Akran no twi sini khe ta sadi swprakjaknai nwng. Ang bai ha jo, ang tak se saimano, ang saimaya bwle aswk dini. Saimaya hai se kok sai tongo. Tak se saimano ang. Sabo ba Lisa sadi se bujaknai hin sao ni te. Ang tak nono bulu phan di mano hai si. Ang tabuk si sino, o ma. Abono nahala miyale mahai khe bumung rwi phaio, morano kadulwi tangna muchungmani. Ba, boda. Haikhe phaidi, phaidi charinai sakla anjo. Mera behna kya kar raha hai, I am Akran, okay jo. Sunglass thupjak. Bono naiya ang ha, naiya saimano hai phano ta. Thu sini maya ta ang bo. Tang satok se sini mano. Sabo RP. O RP hwnkhe dara ta. RP dara tei khoroksa. Tiprasa, Tiprasa muya, Tiprasa muya. Thansa mui se ka, se sini ka salai no. Naidi check khaiwi bai sable RP, RP mane, RP mane tamo akran bai my brother. Bwrwi kaham ma, kaham ba, hanso bwrwi kaham ba. Ang subscribe, like khai, comment khai rwkha, khai rwkha bo bai sable. Tamsa hinwi khachi kana kini. Bai corona mai ta chakha so. Yes, my sister happily. Sini lai kana tale. Thansa sunglass thupkha ang chwla sitana karan. Uff, chwla kaham asale, chwla naithok karan. Johnson mwnai ulo nainai tabuk kok salainai. Tamo mwkhang khe phunukya ta, phunuk lai ta, abo da naidi hinso. Ano hamjak bai di, hamjak bai, hamjaknai bo kwrwi, uff, I am always bad boy, good boy sei. Chini akran, chini akran. Thansa nwng twrai sini nai khe akran no sagadi twrai sini ka. Akran no sini jama ka sagadi, please sadai. Okay, Johnson mwnai, big fan from Pakistan. Thank you. Don naila ulo khe buini channel phano wngwi mano hwnso. Tamni buini channel wng subscribe khai tongna ta Sampli ni vlog ba. I am always single. Uff, acha. Oi bai corona ansa. Big fan from Pakistan ma hai diba. Oh, darling, so, darling, darling. Darling, marling. Tisa ang nono maya hinkhe thwinai hinkhe do thwi phunuk lang khe. Nwng kubui da sai se wng rw sang bo sai maya bla. Johnson thwi phunuk di, nwng thwi phunuk ma khe nwng bai kaijaknai. Ang bisas khai maya wng tongkha nwng thwinai hamani. Hello mwnai boyar. Do thwi phunuk gani hinkhe. Sini o ang jotono 3 days swkang hwnjak. Ang le swi siniya tak se sai mano. Ang bo hai nangwi tong tikha tai sini, akara latiya. Akara nwng kwrwi khe mui thokya rok hwnwi tam tam satrwi se ang mamui o tale tak sini uli laisima hai thaka. Johnson mwnai abono ang return rwnai LB ni ongkhor khe. Ai Johnson ta tara khura borok sini hala bai sabli ang bono obo je khai rwkha subscribe khai rwkha comment khai rwma je comment sun maya bo haino khaya jakhe khaya khaya jakhe khaya hwn tongma bai je puro phunugwi rwkha ang bolai bo biyang thangkha sa bai corona mai chai tongpho aris siniya hwnwi kebo sini pui ko thansa sini hwnle hamjak khe thwi phunuk de ko Johnson. Akran bai ang nono sinina muchungo hwnjak. Akran Delhi ni sao khi KSM hwnjak KSM. Sampli sis ang khe mai se ma chayo hwnjak. Nwng kobor da kaham lida ano kaham khe sakadi tabuk no. Ano hwnjak nwng dai nwng sakadi. Nwng kobor da kaham sagra di. Sampli friend mai da chakha cha. Mai da chakha bo bai Sampli. Oh my darling, I love you. Nogo saichung kirijagwi si thangkhana nwng le he da. Saichung kirijagwi chuti langkhana tw. Ang thwi khe nono bahai khe mannai sani. Nwng se sao khe ang nini bagwi thwi mano hwnwi thwi phunuk ta thwi khe ba taisa ma achai lainai ta. People kaham. Ang hamya hwnjak. Big fan from Pakistan, Bipul kobor ya ang kobor hwnjak. Hai tamoni mai ma chaya sa kwrwng bai hwnjak. Hamya ang nini bagwi hwnjak. Hamya da na. Ang mai si chaya kho bailisa, mai chadi Bipul chwla naithok, ang naithok ya. Ang bumung se khurijak kamo. Akran latiya ni original. Oi fan hakhe mai chakha ang hwnjak. Ang le but no mar khe kiru cho. Ang bo kiru le mwnai. Ang tei kiru, borok no bo kiru, but no bo kiru ang. Thwiya ang tabuk thwidi. Tei ma thwinai nwng. Aris Bipul ang kobor se tamo kunu bwrwi rokni bagwi thwiwi tongano ma thwinai nwng, ma thwinai nwng. Lisa, Lisa, Lisa kisa hwnle Johnson ni tamo khisalam kosom hwnle. Lisa kisa hwnle Johnson ni khisalam kosom hwnle. Kon he nwng sabo ba? Sabo bo naila? Nwng sabo ba? Ris, nwng sabo ba? Birokno khe ang khe kisi kiriya. Bono se kisi kirio ang, bono bo kirio, borokno kirio, Muslim rokno kirio ang. Pakistani pho, Pakistani ye Kokborok sai tong pho. Sinijak chwngna, ang khe andra gundra se achukjak. Vote phainai uklok twi, tamo abo nini sopta, nwng janai je sadi thaichuk thaisa rok rano. Puila khe Pakistan hinwi sao, ah? Buko Pakistan phari ang nono khikrok bugo hor dailna. Buro bwrwi bo kwrwi ani khe baili sa anjak. Hai phano hamjagwi ne mano bwkha kwrwi no ni sa misa no anjak. Borasa. Ang tamo bono hide khaima hai ma tongkha saboni life o jani hinjak. Nwng, oh. Nwng miya saka no. Agoi nwng miya saka, miya live o sai rima nwng, ang bono borok hide khai kha hinwi nai. Miya bo tamjani sai tong phai nai. Hawi naila. Uff, ani bo kwrwi bwrwi, uff. Wana kaisa sam bwrwi nai rwkha de ano. Obo wng laijak. Pakistan bai judo rw laijak. Andra gundra tamo khai tong sa wana mai singsa hinsa. Allahu Akbar se. Vote, vote ang kiriya, kiriya, rwjaknai. Maybe kitna black kar ho. Sajak nwng ano muitu mankha ang, ai hamjak Olisa, Olisa ang chwla bai waisa khairya da. Nwng dui goriya ni chwla bai ang kaham no sai mano nini details. Olisa nwng chwla bai ma thwinai ang. Isla nini khi. Kacherep jakha. कौन है पाकिस्तान का आदमी है? पाकिस्तान का आदमी को लात मार दो इंडिया से, लात मार दो, achuk tongo jo. De ji tamni nuk sibai kha. Ang mai chagana, mai ok huikha chadi. Totra jora khai chadi, mokol jora rok khai chadi. Bo kebo bai khariya kho jo. Waisa lap, lap, lap. Je bukhuk phaidi sai tongkha ang ma ma mwnwi-o. Sanja ano nukhung saka se kaja, ano nukhung saka se kaja. Bipul ani sajla se do, nwma kaham da tong Bipul baba? Ni sajla da kran. Bwkha hamjakma tong phano bujinai kwrwi, uff, o bwkha, bwkha biyang si rinai kha. Oh my darling, I love you. Oh my darling, I love you. Ang aswk gan mano abo tai maya ode. Lisa no ang kaham kheno sai mano, Johnson powder. Oi, ang otwi khaio no phai siti jago khi pai jar ham ya phu hin tam rok sabai kha. Ai phai sampli mwnwi tongkha tam se sabai kha nai khe de. Bai tamni mwkhang phunukya sa bai phunukdi bai mwkhang ang je paithak de burma mwkhang phunuknai mwnai subscribe rok teisa khai rwgadi. Bipul sajna no ang iPhone pai riya wngwi drugs hai kobor khajak tabuk uff. Oh mayo. Bupha khe yang iPhone pai rimaya wngwi bwsna khe yang drugs chai tongo hai de. Ma kok drugs chana le bono rang mala hasa. Ani bwkha le Lisa no simi se sano. O khale nono simi se sano hinwi da. Khali nono se lagen ni khitor ma se etna kari hai hinwi sao mai thwinai ang. Sabjani sana nangjaya khoroksa like rikha, thank you. Tini khe box samani Johnson ni khikorok kosom khai rikhe, khai rikhe subscribe bo like bo phunuk di mwkhang bahai jak. Hambai mwnai paithak, hambai. Nwng biyang ni khe saga de ko. Oh my darling, naithok di. Oh my darling, I love you. Drugs chai kobor barijak, kobor barima bagwi hai tongta. Sunday o Jirania bazar o phaidi, baby Lisa. Baby ba chwrai rok se mla kubui hamjakma o tangai hai wngkhani borok no maya friend so. Chwla kaham khe bwrwi hamya, bwrwi kaham khe chwla hamya, chwla kaham bwrwi kaham khoroknwi ni hwnkhe mwtai rok gosinai agwi buma bupha gosinai ya, buma bupha gosinai khe mwtai rok gosinai ya ma khwnaya da. O sanja nwng buphuru nuksa hinso like tang bai malai o nwng da like khe rwbai haphano sabo ano aswk sana nangya o like khe rwkha tong ta. Hambai hambai Maloti maide chakha sakha di ani para Borkathal bai nini khe biyang sa bai ani para Mandai paithak Borkathal dai nwng bai sampli nung jai sini nai gini khe Borkathal ta bara bai nini Dugrai kami dai sini nwng. Akran kai borok do ni ya ang nukya kho tamo khai bo bini thani rang puisa kwrwi hinjo. Nini babu pho akran. Hakhe friend nini khani kok sadi ta, nini hamjakmano i sadi, o hai ta ansa i haino po. Chwla hamjakhe bwrwi hamjakya po, bwrwi hamjakhe chwla hamjakya po, hwnkhe chwla bwrwi kwrwini hamjakhe buma bwkha goisiya po, buma bwkha goisina khe mwtai rok goisiya po hwnkha khwnaya da. Thuna se ang, ang bo haino thuna se. Thwini khe, ansa sini o bai, sini o hai phano bono khe siniya ta bahai jao. Tei sa bai sampli omo saba. Twrak swngwi tongkha na? Twrak to habwi nai le to kisa blue wala. Habwi nai gini paithak no. Oko twrak ni abo omo twi hai colour no kisa. Paithak nini kami Borkathal tamo kami sa. Twrak ni mo hai colour no ang sai phano. Aro mo hai colour no bini. Twrak ya, twrak ya tamo. Tamo wngwi tongkha jang khe. Sada wngkha. Good night bai Lisa, tabuk khe bai Lisa. Okay, good night. Sajla biyang khasa, biyang thakasa. Bai ni para manwi thang para sa anso. Sogoriya mwnai. Ai nwng twrak dangwi tongkha, nwng sai maliya. Twrak ya so. Tam twrak hai hwnkhe ba. Riksa chwngkha na riksa. Ha ha, nukta ang si phobjak khamu tei kisani bagwi laden. Tamo kabla hasa. Tini bo thuna naipi taisa aro. Mwnai sakla tini bo thunai khum banta. Kubui de khum banta nangkha sadi. Sabo ang da bahai se i nwngno mwnai ta muisok najakha ba. Mwnai paithak ni bung khwnatok onek paithak hwnkhe ba. Khwnatok jakha hwnkhe mwnai. Nono saboni bung pharsa nini mada ni babu ni nana songda phar. Oma. Kotorma se bwlasa thaisa, thaisa na de ni banta thaisa rohka. Sajla thaisa rohka nana akaran ladia uff. Bwrwi nai rika di ano bai sampli ano to bai sampli nai rika di bwrwi. Ba nwng kaijak kha da, bai nwng kaijak kha da, he kaijak kho mwnai. Akaran nwng nini jaga ya. Akaran nwng nini jaga ya. Pan paina da rang tong nini thani buma buphani rang bai da dabi tongo bini tamo in kaham kwrwi. Akran de akran onek rang tongo. Ani nana pharo bai je pa rojak ani mo paithak kwnwi rijak tamo maijak mwnai khwna toka. Thaichuk si ble wngma, thaichuk cha de, dade be thaichuk cha de. Hi sis, hello bai Sanjita. Tini boro live khai tongsa ang no nai tong ble, comment khai je ta. Apna face dekhao, dikhao na, dikhao na hwnjagwi tongo. Ang nai tong ble. Oi Sanja, na de nang ani khi home delivery rio ang. Truck gari bai rio, truck gari bai. Ang nono tamo siring khamo pi chikon. Nwng ano pi chikon hwnkhe nwng ang nono sajla ta. Sajla ni banta paito phaimani kochari. Bai nwng job rok da khai to hwnjak ehe mwnai. 21 se. Thank you, thank you. Uff, tabuk khe buphang no sida siniya, buphang no sido siniya, drugs sai kobor kha. O cherai hinso, wak bahan ma hinso, bapare, comment khai tiya ta na hinso. Pura nai tongo ang, nilar khai, mungtri phai tongo, kwbang mobile beraui nai tongo ta. Mane mobile khe kisa hachalo berajak bwla. Khe nai tongkha ta. Tamai maisa khe sakadi. Ayang biyang sen tola o hwnkhe gate rok nukgwi tongo. Ang kisa hachalo se mobile berajak naisigwi tong bwla. Roko twtwi. Hwnkhe comment khailiya ta. Bipul ani sajla drugs chai kobor kha. Saba akaran da thaichuk hwnso. Ehe, akaran ya. Laden jaga kwrwi ani re. Jaga bo iPhone ang pai riyani se mental wng si o, o cherai hinso. Khaitia. Da Devi, mai de chakha. Rinjak khe jotono bini pi pho, jotono bini pi chikon mang. Khale kobor sao nono gana manwi. Nono muitu mano jora no mwchangwi no. Tamo khum le baro. Jora se lai thang bai sample nini bagwi rohor tongkha, nini mwkhang phunuk di bai do, please hinso phunukgani mwnai nang khe sadi discount tong 5%. Sanjita naithok si ble, malai lai khe ta le sanja bai. Tini le yok lai langliya. Au ta khai di norok le aro si chajak ya hwnkhe borok comment khai di. Nono chajagwi no live nai tongo ta. Chajak ya hwnkhe bo live bo si naigwlak khamo. Chajagwi to live nai tongo le muktwi thana nai twi phano ang live nai tongo. Meheng beraui nai nai tongo ta hai khe naisigwi tongo ta. Chajak ya hwnkhe ba tei naigwlak kham bwla ha sanja mwnai kaham danso. Ang mai chaya roti si chago. Pile pile dade pin. Pile pile Amar Raja. Pile pile sanja. Sajla Bipul o full nai pai ri sino. Ang drugs rok ta cha sidi ulo khe nwng bwrwi manglak si kwpal so sakni khum bar. Buphuru, barphuru, joto mo hai wngo, hamjakma borok gana maya khe langma pogwi thango, oh my darling, I am pagol. Ang le gana naina tongo nono. Sakni khum barphuru borok tong saimaya, mane abo si rwna naina tongo. Pori rwrwk, oino wng rwrwk chwng thaisu. Hello, bwkrajwk hinso. Bwkrajwk bwsa jene thik no ta ja. O chaklong, hello, sama. Chajak phano hamjak ya, obo hamjago, hamjago, I love you. I love you, bai Sanjita. Tamo kwtal tong, subscribe rok khai de. Oi hakem friend, ani bagwi da horba, i hakem ni bagwi horo. Nwng koita jora help khainai ba bai? Ang aswk khaiglak mwnai ko 10:30 rok. Bipul sajla biyang thangkha nwng. Nwng kwrwi khe ang tongma wngla kha. Biyang thangkha sito. Wng si paikha pile. Ish. Ruti bai da. Bai da pile. Bai Sanjita thwina nai tongo. Laden bai ripirik jakmani. Hai, ang phai phika. Biyang thang tongo se mai da sai tongo. Haching naitugwi tongmani. Ba khorang khna thogo. Taisa rwchap di hinjao. Tam gan rwnai ba mwnai paitha. Hi, hello. Akran le akran latia bachoi bai ri phaijago ID phone rok khuluk paikha halcho. Uff, Bipul sajla ha biyang kwma kha buphano kirijagwi. Laden le sabo sanja bai sampli. Pichikon hor de cha de. Sajla oi motom LB. You, I love you too, Somotom love you too. Ma waisa no love love. Nini bachai ano call khai tongkha aphuru hwnsatru. Good, so, nono, nwng Sonjita no sinio hai de chaklo, sinio ta siya sa, I am Laden. Oi, ang mwnam se, love you too. E mwnam, mwnam bai love you khailai khe awang jai tongo, tamo awang chao kha. Chatharo ga awang ma, sama nono sini siniya. Nono simi siniya po. Hello Kanu, ano sini kha da. Oh my darling, I love you. Do you love me? Kebo bai suna kwrwi. O hai sina. Oh my darling, I love you. Do you love me? Kebo bai suna kwrwi. Tangkamo do you love me? Kebo bai suna kwrwi. Tai tamo khamung pogwi tongkha ta. I am Akran. Ba, akran rok bo tongo, akran manthogo, oro berma manthogo. Ni moi kotor phaikha kok sadi ba. Mwnwi suka, mwnwi suka, wow, so Emily bo tongo, Emily mwnai. Imli, imli. Ang nono hamjago, nini khorang bo khwnathok, khorang khwnama bai de hamjak paikha Sumon. Ba, mar wngkha mole, miling malang chao ani bwkha. Naidi mokolo ani sampli nugwi tongkhwna. Serek sarak kwmai thango ani bwkha. Akon sajla Bipul buphano se siniliya, uff, drugs ai ses o cherai wak. Khaka jao thwinai ang le latiya khe sabo ba. Akran latiya. Good night, hor kaham. Kano thusinai. Thansa mwnai nini yar le biyang thangkha, bini yar ang khi kuphurjak tini. Imli nini chwla da tong mwnai. Purana, oh darling, I really telling nono nugwi kha wngo kaisa feeling. Imo hairok swi hor tu ang. Haino tini abugwi tongo. Swi hor di hwnkhe se aram nango. O bai maya gwnang. Maya gwnai, maya gwnai. Sido bai sa amjak. Nini chwla kwrwi hwnkhe, hwnkhe bani mwnai berma tongo. Nini chwla kwrwi hwnkhe ko berma tongpo, berma mwnai bai thepen bo. Ang common mung mang si oro so, Sampli Debbarma sini sa amjak. Hello mwnai nang, thank you da Suji, da Suji mai da chakha. Hello sa Petom Laden, ano khi ri phaina phu nini nogo jaga tong naharokla. Ano kwrwi khi jaga kwrwi ang si rohorna tong nono. Sanjita khe ba hai sini khasa nono chaklung hwnjak. O nwng khai siniya diba? Ayang bindi ni dogano wngna nini yar hwnjak i cha nangwi tong khena. Mwnwi suka, mwnwi suka. Berma mwnam, berma se khe tong sumaya na le, ha ha motom se wng. Nwng berma chaya din no, din miss chaya de miss Imli. Okay Kano, hambai ano sinimani bagwi khwna thoka thogo mar khe no tini tai ang muktwi thang glak kha nini khorang kha nawi bai hinsa umayo tamni muktwi thengnai sa tei gan khwna rwo na ko mwnwi suka. Sampli ano khe hamjakya. Kok bo saya ang bai. Bai Sampli akran latiya bai kok sakha de. Basmati berma se chanai ang. Mo basmati berma no hello hello. Kisko dekh raha hai. Chakha mwnai nwng khai chakha de mwnai, ang chakha dara tamo mui songkha. Bai nwng pori de tongkho. Tong pori da tongkho ba i mwnai i ko Sakib ani cherai phaijak kha, phaijak kha. Kya hua Sakib phek. Sakib koloi de wngkha mo, nakhe Sakib da, Sakib dui jona phaio. Oi Akran bai, ang jotoni logi no tongo, ang kwrwi khe duniya ses. Sanjita rok RK Nogorni ya da chaklo cho. Taisa khorang tordi bai cho. I khorang tor mwnai tini simi se khorang sigonani RK Nogor. Ang bai khe kok saya, ang bwrwi nai rwdi hwnwi samani reply riya ang. Bo class porisa bai. Saida mano. O ang khe mwnai. Ang class 9 o se pori tongo. Paithak. Mwnai paitha ang class 9 o porio, nwng bo class o pori? Haping ni, haping tamo happening, happening something. Happening, happening. Bai chable bai sika, oi Sanjita si ble, phayokha Sanjita no naijak, o sampli rok, sampli kwrwi khe jaga no kwthwi. Uff, sampli kwrwi khe jaga no kwthwi ma khanai da. Ma yak sai tonga. Nothing, nothing. So, ang college one semester o bai. O hwnkha hinkhe paithak ang nono dara se kwlaio. Nwng le first semester o se porio hwnkhe ba. Ang le 9 o siko. Ta thansa mwnwi se nwng. Nwng dangwi tongkha. Oini ID rok bai da khai tongkha buini bai. Chalak nwng phang nai si. Kwna mandai o phaila chakolok nono kha tang tongo kha chakolok. Tamsa rwnai phano Emily night, night right hinso. Borok kwrwi khe sampli kwrwi hain ta da paithak twi se. Mwnwi saka, mwnwi saka, ai tamo bai mai saka saka de. Tei nwng tamo no thangmani, tamo biryani rok da chai phaikha je nwng le. Tamo RK Nagar hin sawi tongsa Sanjita khe hinso. O mwnai rwngsi wano. Ni mwnai rwngsi di. Ta paithak nwng boroni chalak nwng simo. Borok tangwi sampli kwrwi khe ano borok ya. Borok tangwi sampli kwrwi khe ano borok ya. Emily ano bwrwi nai rwla. Ha ha, please, hinso pizza. Pizza chai phaidri khe ano khe khopsa pa chariya. Tat ang ya sa. Ai nwngno, nwngno, nwngno. Nwngno, nwng aro ni kumui sora thangjak hinkhe ni kumui ni bai khai tongya da. Chalak. Nwngno. Bwrwi kwbangma tongo oro, chai bwrwi kwbangma tongo. Yang da akran. Nwng ayang Emily no phano kisa nainai mano do, bwrwi tongo oro. Da paithak boroni saka de nwngno tabo Emily ano bwrwi khoroksa nai rwdi, Emily bai nwng laisi de Emily hinso. Kwrwi hinma oroni kok ya, kubui hamjakma oroni kok ya. Ani hamjakma kebo bujiya, uff, dukhu nango. Fake ID bo tongo oro, fake ID te bango, ang ya kobor ang, ai nwngno, saimaya ang nwngno, bubuk bwkha khibna kwrwi nwngno. Sabo bwrwi nang ano sade, sa bwrwi nang sade pwtale. Bwrwini dukan rok bo aro naidi pho, ang khe nono chajak tongmani ta, uff, Emily bai hamjak sidi ako, anda Johnson se ble, so bai sa ble mwnwi suka, bolo nai nai gana Emily no, oro horo dakal, hai, so, nwngno ta, naidi ang ya, hwnmani khwnaya da, jaga nwng tamo da paithak, da paithak wngkha se, ang borok kathang ni, so borok kathang. Naidi ni kumuni ID rok wng tongkha nama, ano bolo place se erinai tongmani akara latiya. Ma mwnwi suka ang le. Emily no naigana ang, naidi o kwpal. Naiyo, hinsa naidi. Ani kok tang siya o ang rwchapkha. Usman, Usman Johnson, jotono phunukdi DP, ang bo naina. Samni, samni phunuknai. Nini moi kotorni da. Emily bai sabo hamjaknai sadi. Agi na karang latiya bai ma hamjak sinai bo. O bagina siniya kho da nini moi kotorno so. Dikhao, dikhao, sabka DP mujhe dekhna hai ro so, so. Sampli khe boroni chakolok hwnso. Bai sampli da ayang ni mwnai khe mai chakha, mai chakha tara nang le mai chakha. Dang dang hwnso. Sala dang dang. Moi kotor bai kok sadi po. Nugwi rwna. Ni moi kotor. Ni moi kotor. Ni moi kotor ni. Baby ya rok ni rijak thur thwini ani mo. Moi kotor wngma ang sini alka channel hwnkhe ha ha bini channel dui ta bwla mo kwtal ta. Sama anso. Chakha ang bo. Bai sa bini photo phunuk lai gana. Hi nai je ko. Nukha da kungkhi tino sama baba ang aswk imini ang naikha nono aswk chakha ang bo tam bai ma chakha. Ta phunuk aswk ani ang bai mwchango nwng imini mwchango bwrwi masa nai rigati mwnai aswk. O dara chwrai rok no nai okra rok no ang naiya moi kotor aswk ang naina moi kotor aswk naidi nini blue tong ble bupha buphuru chwng tent o thanglainai sadi tabuk thanglainai pho pizza rok charwna pho. दीप जला के मैं दिवाली मनाऊंगी। Sampli nini para khe boro sa ha, boro ba ha. Kubui kok sama ano ani ama, ani ma song jotono chaklok mang hino hwnjak ang Hindi wala se akran baby hinso. Oi thusi di chwrai, twtwi aswk buma lok ta thung di hinso. Mwnwi swkang bwrwi nai di, raida ri mano hinso. Oro bwrwi tong mwnwi da paitha. Sama ani kami, Thaipung Kotor kami. Doja mwnwi swkang, nini moi Hindi wala se wngjak. Oro baki nai Hindi wala no. Emily sasi de buphuru date o thangnai chwng. Buphuru date thangnai pho, buphuru date o thangnai pho. Dating rok buphuru pho nokni moi ha ha Hindi sa de chwng. Oi abo baby hwnwi swimani ya mistake si. Boro baby hwnbano. Oh. Akran baby hinwi satro. Thwinai ang akran sa. Hamjagwi tong khe gana o phaidi sana muchung khe kirui ta tongdi aswk naisik khe tamo khanani. Hamjakma tongwi se hamjago hino ang hamjakmano da nwng chole. Phiya chole khe phungsa wi rwdi tamo kha hamwi nwng tongdi. Moi kusuni photo bo phunukdi moi kotor ansa. Tangjak nwng. Nwng tamoni aswk aro naina nangsa norok ba ani photo kwrwi da. Sampli nono ang nukma hai wngkha ansa. Pizza restaurant twlangdi, twlangdi pho. Akran twlangdi pho. Nwng bo school o pori mwnai hinso. Ang da Birendra Nagar High Secondary School o pori da paitha. Thansa mwnwi swkang Emily ni para boro sa chaklo hinso. Emily ni para biyang kaisi to. Oi sama nini kami le boro ba hinso. Okay nwng koita pizza chanani se koita sa koita pizza chana pho. Boha kotorma se bini pasta rok chai mano bo. Je my time okay salka. Ani para Mandai o se Sampli hinso. Mwkhang phunukya hwnkhe game thwngma sao. Emily nata joli di to ang haino se sao. Ani bwrwi tong to Emily mwnai nwng joli jak khana hinsa bini bo tongo ayang manager. Koi kusu ni photo, moi koi kusu ni photo 1K kake phunuknai. Koi kusu ni photo 1K kake phunuknai pho. Phunukla hwnkhe photo nini twi se, nukya kwcham hai khe ano se hai. Daily se nugwi tongo, photo nugwi tongo, video nugwi tongo, vlog nugwi tongo. Oh Mandai rogo berai kha anso bagina anso ani bwrwi hampu tongo. Tinno manjakha nwng akran. Kwbangma phunukdi da moi kotor bini aro ani photo kok kwrwi ang bono nukhe tabuk hai mwkhang kholobwi se kharnai. O nwng bai malai da mano mwnai waisa swk mano ang Birendra Nagar o se pori do dara nwng phaidi hinkhe Birendra Nagar High Secondary School o. Akran bai le RP mwnai no wngna anso boya. Sabo, sabo bai phaikha sa Mandai o Sampli hinso RP sabo se uff. Tini tamo nini abo thaichuk rok rijak, thaichuk chadi hinwi rohoro ani husband bai so. राम आएंगे तो अंगना में saja. Deep jala ke diwane banaunge. Da kon manai cha. Ansa, Emily ni manager kwrwi tongo, manager. Nini moi sikon phai. Challenge video dati no phai tongo, tang khaya. Nwng unsubscribe khaya khe ang phaya. RP no ansa. Sabo RP mo selekha khwnana RP, RP, RP hwnkhe dara ta chini khoroksa dara. Paithak mwnai pho, ha ha, thwikha ang, nwng atwi da khaidi buino, atwi da khaidi tamo. Bano mwnai ni kwlai ta, ang class 9 o se. Ang komo pori tong de, Birendra Nagar school o pori o, thansa da thansa nwng boroni. Hai de, dukha de di akra. Nini bachwi call khai tongkha do, okay. Okay, moi kotor ansa nwng tini Mandai o da phaijak long e. Nwng no da nuk, RP mwnai ansa Birendra Nagar ba Boys School blasa nang nungya ansa Boys School ya. Kobor hai. Blue. Nadi ani, okay. Deep jala ke main diwane manaungi. Mere chopre ke maal khul jayenge Ram aayenge. Tamo call rok, tamo chalak rok sa, chalak ya le. Mwnai nini mwkhang phunuk di hinwi ang SK ni galalo. Nono nukha ang chaklong boro nuksa ta misti rok phano chadi asa ma thuti nwng thuna muchung ya te ma galalo. Watwi bai tongkha. Nwng boro thuna nai jini saliya ko. Botho bono thuna nai, buini botho bono thuna nai. Sompak le phai, phaiya khai da, phaiya khoda. Sompak phai se thangkhe. A Sompak buino, buino sida mung pharmang, pharmang. Ei ang ani o swkang swng narwk laiya da. Selfie stick amono nai tong. Light aswk wngya ta. Lisa pisa chala kokta sade siya rokno sama hai ang tei si cheraniya thangwi tongo. O ani ma ba ako galalo. Sagadi ba thansa. Birendra Nagar se obo pho. Sai khna rwkha. Ang kok sana naikha, nwng bai obo si bui tongo bwla ani logi hinkhe ang kok saliya ta. Chaklong, chaklong bo naithogo, naithok tongo. Tamni kok sai ang sala. Tan laisina tongsa. Johnson kobor no nwng. Mwnai ni number da mano hwnsa oro kok salai hwn ta dara. Nwng ba Mandai girls si, girls o se pori bwla. Thwinai ang, nwng da sikok ang, ang se porinai ang se sinale. Da paithak, ang se pori hwnkhe ang se saimani bwla ani school bumung na. Birendra Nagar bai ang kwrwi kha tai tamoni Birendra Nagar ni kok sai tong kisa. Ani se sabo ang se Birendra Nagar school pori o masa bo bisas khaya. Ha ha ha, Lisa good night, sweet dreams, sweet dreams. Bai Laden, oi bai, hello mwnai Rakesh. Bai tong, ja Johnson bebak sio, siya bo, ang Birendra Nagar se pori o, atoi no mwnai ja, ang Birendra Nagar pori o, mase bo Birendra Nagar o yan sao. Ang se porinai, ang se sai mana le, bono porinai. Khana no ang Birendra Nagar school ni photo phunuk gana na. Birendra Nagar biyang ba akon Jirania o. Tang haja. Birendra Nagar o borok bwrwi rok tong tamo sio hwnsa tam kwrwi mane norok ni ayang te Des alada norok, norokni ayang, norokni yang da se wawaio, des alada norok hwnkhe norok bai wawaio thwinai ang. Twmani des alada rok abo. Kisa khe des alada phu, kisa khe des alada. Ha bagwi nya se khula ode. Onek ha bagwi nya se khula. Da komande o ang phai tong phaidi. Birendra Nagar school bahai ni trai sini bahai colour sadi hinkhe nwng aswk sai mankhe. Ang nono khwnani photo phunukgani Birendra Nagar school ni. 11 by 12 tongo morajon so hinwi sao. Ani school o porio chakolong khe biyang tei des tong sadi, biyang tei des tong sadi ang paina rwknani. Ni mui koto des paina pho, biyang tong sadi pho des. Tini kha. Moi koto ni des poro anjwk. Thuna muchungma hai wng tong kha mwnai nini mwkhang bo phunukya hwnkhe thuna muchung kha hai tara. Chakolong khe mai chakha, mai chakha sama nangla. Buphuru ni thengkha Birendra Nagar High Secondary School. 11 by 12 tongo. Tong ang bo sio kwpal so. Is mwnai so. Des kwtal se boro sani. Des kwtal tei Birendra Nagar o des kwtal tongo. 11, 12 simi no ta bwrwi rokni hinsa. Mwnai nini LB kote painai pa iko dara taisa tongma paisina. Mwnwi sukha ang bo chakha chakolong nono mangsi nuk tong sio mai chama sakha chakolong mairang goda nugwi tongna. Mairang goda nuk ano. Johnson nwng porijak da Birendra Nagar o? Class 11, 12 o bwrwi tongo. Khwna phaidi do chakolong sa i phaiyana. Borok phaina ba sama. E moi koto beng thangkha, moi koto. Moi koto beng thangkha. E ang agio aro porijak hinsa o. E sikla phaikhe sikla, hello sikla bai sampli beng thangkha. Sikla no naiphaikhe diba. O, acha, thank you so much sikla. Bo sikla ni rang. 50 second ta sikla. Ba miya pat phaidi ni ang lumui tongkha sikla bithi painai rang rok adi. I am sikla single sister so. Sikla nini, nini sikli yang lumui tongkha rang rok adi. Bono Johnson ta hindi, dara se hindi, dara hindi pho sikla hambai. Tamo abo question mark rok ang beng beng busi naidi. Mwnwi saka. Mandai o phaidi chuklong, okay. Thansa ansa. Monday o school phaina ta ansa. Watwi waya khe phainai. Watwi wa khe phaiya. Sikla 50 taka bai dulu, dulu phan maya, dulu tablet phan maya. Sikla thwinai khe ayang ni sikli lengwi tongkha. Miya ang kisa busy hinsa. Kitam 50 taka rwnai hai jano bithi painai rang sung rwliya. Nwng ani khorang rok khwnaya de sikla lumjak se ang. Ani sikla, ani moino kaham khe toni tangjak nai nwng ang saimano nini tongmung rok. ऐसा मत बोलो। Question mark मत भेजो। कुछ कुछ होता है। कुछ कुछ होता है, तुम नहीं समझोगी। Mwnai nwng bai malainani ang Friday o phai tongo Mandai o, okay. Thansa boss kaham da tong, thansa se boss no tale da kon nang naising naisingnai do, okay, naisingwi do. Khumulwngo khela tamo naiya sa chaklo. Ang khela rok naijaya. Ang to nono sinio. E, nai tongkha ya ka. दाल में कुछ काला है, दाल में कावा बैठा है, इसलिए शायद काला दिखाई दे रहा होगा। Kaham no sikla jao. O sikla pa, ang phaiya jao. Mwnai Robi, nwng room o da sogya? Buko sikla pa, 50 taka bai se pa. Sikla nai je ang thwi thanai khe taisa khe. O, jao. Sikla ang thwikha hinkhe nwng tai marwk kha no bekereng bukur. बहुत कुछ काला है। Thansa के साथ बहुत कुछ काला है। बहुत कुछ। Thansa boss tamo mui bai saka mai jao. Ihi hinso nwng aro khwda mwnai duty o khwda mwnai Robi. Boss rok tiphu borok khai. Khikrok suya boss. Nini boss khikrok suya. Phiya ba ta lasijak di to, lasijak kok sadi ta. Johnson powder se ang hinwi sadi. Nini para o sabo thwi sa chakrok thwiya le. 11:30 o suti o na hinse o mwnai bwswk gana sa nini a duty khaima bai bwswk sal. Lisa kining dang. Abai jao sikla boss nungkhe boss bai boss o hinso. Sikla no super set 50 taka rwi se bandi tonwi rwkha nadi. Super set bandi rwkha ang duty se boss hinso. Nini boss ni boss se ang khe. Ang tei boss kotor. Yakrok thanda sukha fan rwjak kwchang tongo amo tamni fan rw kwchangma jora rogo agoi watwi jora rogo. Miya se thwio chaklong borok ang saimaliya hwnkhe le Lisa mwkhang kiting dang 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 so sikla dang 50 taka bai ano bandi rwkha. 15 minute ni lama hinso o himwi da thang naino. Himwi da thang. Ang real o bwrwi rok bai first kok saya. Nini gana o phai khe nwng phat kok sadi hinso. Hai, gana o phai hinwi le nwng hinwi sa sai mangla ang. Sikla nwng ano thokai sukha yang ang lumwi thwina nai tongmani nwng sai maya da sikla. Sikla thokai rwkha ano 50 taka rang rwui. Oi, thukha ang didi, good night. Tamo bo bohok kotorma khe bo thuna naisle. Nobita khe mui songwi tongkha na mwnai Robi. Ma thuya. Ang live se khaiglak kamo nale. Takhe nwng buinse swkang thunai oro. Abtwi kwrwi. Abtwi kwrwi. Abtwi kwrwi. Good, okay, good night, boss. Njo sai mano. Ang nini mwkhang se nukya kho, ang bai khe sinai se nono. Siniya, songwi tongkha na Nobita phailiya le tini. Mui songwi tongkha na thaske. I am sikla single today. I am happy. Tamo kabui tong, saimaya ang. Kosto mosto live khai tong le ang nokni bagwi. Jen, hwnkhe tamo khaina ba tabuk thudi ta live swrapsa pore off khaiwi jao. Off se khaisinai ta. Thuisidi nwngbo chwrai ta tutu aswk mobile ta thwngdi jao. Good night mwnai khwna tai selfie khaidi in tara khwna noita o phaidi to. Oi ano nwng FB o text khai rina chakrung tambani bumo. Oi boss ang tabuk bwrwi man mankha today I am happy boss. Ang tai sabono support khainai kha, jao. Mwnai rok bini tai sabono support khainai kha, mathal ma jai tongkha hai da. Biyang thaka se moi kotor biyang thaka. Moi kotor no support khai mankha ta. Moi kotor biyang thaka live ni kharwi. O moi kotor ni sera tongkha. Emily ni aro ani photo nahadi. Bujikha, Mina ni photo da tongba, bo takhani photo na paithak se mwnai hwno. Hinkhe ang khe tamni bai hin tongnai sa. Ako paithak le sabo bo. Paithak sabo, okay, jo, thik ya da mwnai jo, sabo ba bole Suman hinwi rijak, okay, Suman tamo, o Suman Debbarma da tamo. Good night, good night. Ano khai ri, khai ri jo. Johnson no khaina ya, Johnson no phikungo se thok phulwi budi. Oi dara Johnson nono se 100 sub khai riwan, riwi risinai tho. Johnson no 100 subscribe khaina bo tabuk no. Ei Johnson subscribe khaina bo nono. Manya di. Ani mwnai rok bino no subscribe khaina bo. Ano khaidi, support khaidi. Nono phikungo thok phulwi bunani. Johnson no. Johnson powder. Okay, good night. Ang bo thukha. Okay. Dara thansa. Da thansa, good night. Debbarma. Okay, ang nai nai do. Suman Debbarma ne. Photo bahai rijak ba. Thansa hindi ta nwng bo mwnai kwlai khe ba jo. Hanja thansa no ang dara kwlai ta. Emily ni aro ani joto tongo khe 100 kari rinai ta, 100 kari rinai pho dakon khaidai hinjo. Johnson. Paithak nwng no ang sai mano. Nwng paithak abo. Nwng paithak bai thansa ek logi se dui jona, ai ek jona. Ang 11 no se porwi tongo paithak hwnkhe. Please subscribe khai rwdi, 100 subscribe please ta rwdi. Mwnai se kwlaiya, okay tonggra di to. Mwnai rokno se dara ringwi tongbai. 3 minutes, 3 minutes tongo di pho. Akon so. Black, okay. I'm waiting for you. I waiting for you sin. Ang tam purto. Ang college first semester o thansa anso. Her nwng thansa ta, paithak thansa, thansa paithak ta, tei ta aro kok sai tong bisi. Oh, so. Nwng paithak nwng thansa. Wngkha na belai tabuk hisab barabar. Thait, ang ya promise hwnkhe sab salama. Nwng ya khe sabo hwno bo. Biyang twi mwnai nini yang twi ta hai phano ang dara si ringna muchungo jo. Mwnai Robi ba cherai sikong khe mwnai ma ring ta jotono. Dabo hor kaham do, nang jotono. Good night. Sam khupui hino, borok khupui tongnani. Dara nwng Siwano. Da paithak dara nwng siwano da paithak hinsa. Ihi mwnai. Ang paithak si tanjale boroni ba. Kap, ai kwpal ang siniya hinsa. Thansa bo nwng ai nini mung sadi ano, FB go nini mung tamni. Ani sem no ma haino rwjak. Ano dara siding nai hinsa, ang dara siding nai. Dara ta nung di nwng wngmani chwla. Ano yakar thang sina hinsa. Good night, sanja hor kaham do. Sanja Johnson, Sama, Thansa, Paithak, Mwnai Robi to kwrwi kha, haiphano Mwnai Robi, good night. Jotono good night do, hambai, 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 norok jotono ano logi rwma bagwi. Ring di, ai hamjak.